Rengi çok hoş. Çöl rengi. En sevdiğim renklerden birisidir. Victorinox'un logosu ve İsviçre'nin bayrağında dolan logo. 2024. Yani boyutu avuç içine sığıyor. Çok hoş. Gündelik yanınızda kullanabileceğiniz bir çakı olmuş. İçerisinde bir adet şu şekilde bir bıçağı var. Keskinliği de gerçekten çok iyi. Bunun yanı sıra bir çuvaldız, çok işinize yarayacağına inanırım. Bir şeyleri delmek için, bir kutuyu açmak için de olabilir. Sonrasında burada ne var? Düz tornavida uç kısmı. Burası da şişe kapağını açabilirsiniz. Sodadır, gazozdur. Burada da bir kablo sıyırıcı var. Dip kısımda. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Şurası. 2 kademeden oluşuyor bu arada. Başka ne var bakıyoruz. Burada bir yine düz uçlu tornavida var. Ekstradan bir de konserve açacağı. Çok işimize yarayabilir. Özellikle askeri personeller için, kamp yapanlar için. Bir konserveyi açma yerinden kırdığınız zaman onu açmak bir zulüm olur. Burada bıçağı var demiştik. Ortada bir de makas vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onu açayım şimdi. Şu şekilde bir makası var. Keskinliği çok iyi. Yaylı bir makas. Şimdi hepsini bir açalım. Düz tornavidası ve kablo sıyırıcı. Bıçağı. Ve burada da çuvaldız. Yalnız çok sert olduğu için evet, kazaya sebep vermememiz lazım. Bu şekilde.